Hello guys, welcome back BBK YouTube Media a nabonchauvin kahin lemkit uve. Tunin jong kichat umtah le gimnei tah thilha thusim khat hi ana seikhom kit u hitin, ana ngaikhom kit u hite. Viewers ho nadam cheh u hinam, kei jong Pathen jalin kadam jinge. Thusim ipat masang uvin, hiche channel a athah nahile, channel kithopi nan subscribe, like, chuteng le share jong eina bolpeh in. Tun thudang tampi sei talouvin, thusim chu ana pan tau hite. Masang lai ahin, thinglhang kho, thinglhang kho ti dinga chu in tamtah pi hi ana um, kho minthang tah ana hin ahi. Hiche lai kho a chu nungah gollhang jong hi ana tam lheh jengin ahi. Chuteng le akivaihopna vang chu mi atam jeh chun anomin tha kon ding ti jongle mi tampi pi hi nungah gollhang jong kondoh a, chuteng le minu mipa jong hi tampi um. Ajeh chu kho in atam tah jeh a chu minu mipa jong tam, chuteng le nungah gollhang jong hi tam, chuteng le upa tehse jong hi ana tam lheh jengin ahi. Amaho hin agam u jong hi lentah pi ahi. Amaho hin lou ho jong hi lentah tah hi abol jiuvin, kum lhun teng le hin chang ho jong hi tampi pi ala jiuvin, neh le chah jong hin aboi ji pouvin ahi. Ajeh chu mi gin ngaite, chuteng le mi pottho te kho ahi jeh chun, koima hi khosunga hi athase val umlou, chuteng le adikham cheh a hi lou atam ten lentah abol un, chuteng le atoh jou khamkham diu hi, hitichun lou ma hi ana bol uvin ahi. Akhosung uva hi nungah jong atamin, chuteng le gollhang jong hi atamin, khodang ho toh hin koima hi kicheng behseh lou, kidei behseh lou. Hiche akhosung mi mama ho toh hin kicheng uva, tia chu kidei uva, ajeh chu nungah gollhang atam jeh a chu mundang gamdang a hi nungah jong hol ngailou, gollhang jong hi hol ngailou ahi. Amaho kho a hi, hitia chu mundang a jinei jong umlou, chuteng le gollhang ho jong hin nungah hi khodang ho hi vet jong avet lou u, akhosung uva nungah gollhang, nungah atam val jeh a chu, gollhang ho jong hin akho ho mama hi toh kicheng jiu ahi. Ahile akhosung uva hi nungah khat le gollhang khat hi kilungset hon, akingai a kingai jeng hon khat hi aumin ahi. Amani thusim nungah nu le gollhang pa ti tau hitin, amani akhosung uva amani thusim hi isei diu ahi. Gollhang pa hin nungah nu hi adei a adei jing ahivanga chu ana sei ngam ji lou ahi. Nungah nu jong hin gollhang pa chun adei alungset ahi chu akihet in, hinlah jachat se, chuteng le kammol ahi jeh chun gollhang pa jong chun ana seidoh ngam ji pon. Hiche nungah nu jong chun hiche gollhang pa chu adei a adei jeng ahi. Ahivanga chu nungah nu chun numei kihi a gollhang koma hitia chu kadei e, kangai e, kalungset e ti jeng di chu ama jong akiphat lam jeh a chu hiche gollhang pa chun ahin jol ding chu ana ngalel tho jeng dan ahi. Ahile phat hi hung che hung che in hiche gollhang pa jong chun nungah nu chu, nungah nu koma chu seichop jeng di tante atin, ama jong akigel lhan. Ahile nilhah khat hi aloi khat hi akipuiyin hiche nungah nu te in langa chun achen. Ahile anu apa hi, anu apa toh hin tapkong a hin ana tou un, ana kihoulim lim un ahi. Ahile ama chun aloipa akipuiyin ache hon tan, insung chu aga lut hon in, tapkong a chun amani jong atou hon in, hitichun hoilang lang thu ho asei uvin, chuteng le lou bol ima nalou u phanam atin, anu apa chun hiche gollhang pa chu adongin akihoulim uvin, hitichun anu apa jong chun hiche gollhang pa teni toh akihoulim u chun nop asa lheh hon in, ahile hetman lou kah a hin pung 9, pung 10, 10 le keh ti ho hi ahung ging tan. Hiche phat na chun amani jong chun, ahipoi bai che tate, katoh jong kachol in atin, nungah nu, nu le pa koma chun, he nu he pa, ana damsel hon tan, keini jong che hon tange, ana mangpha tauvin atin. Ahile nungah nu, nu le pa jong chun, henge boi, nang jong ana damsel in, kholai hung leng jap jap ji hon in atin. Ahile amani jong chun, henge ati hon in, hitichun ahung kile hon tan ahi. Ahung kile hon, tol aphah hon phat na hin aloipa hin Bai idia hiche nungah nu koma chu lungset thu nasei lou tam atile, gollhang pa jong chun, angol thim nahi ham, anu apa masanga chu iti dei lheh ing katin lungset lheh jongleng, iti dan a chu kalungsetna thu kasei thei ding ham atile, aloipa chu ha nuiyin anuiyin, ahile phat kit tengle, hiche kit tengle, ken anu le apa kihoupi ing katin nang nasei ding tai atin, ahile amani jong chu hitichun akihou limlim lhonin, a in gel lhon hi ahin phah lhon phat hin, mangpha kithot to lhonin amani jong chu imu ding ahin, a in lhon chu akijot lhon tan ahi. Ahile phat hi ahung chal ahung chal in, jingkho ahung vah kit tai. Jingkho ahung vah in, ahile hiche gollhang pa jong chun aloipa koma chun kholai leng achen, aloipa chu ipi nabol ding ham tia adoh a ahile, lou lang kache ding ahi, na katoh ding ahi atin aloipa chun. Ahile ama jong chun, ipi pen nabol ding ham atile, aloipa jong chun, lou kalho ding ahi tuni hi, ahilou ngap le ahung kon tangem, ken jong nikhat le kahung sah kit jeng hiding ham atin, aloipa chu, gollhang pa chu ale tem tan ahile, gollhang pa jong chun, ipi hile in lang kilhung intin, kahung thei le hung nange, ana che leu chun atin. Amani jong an akineh lhonin, gollhang pa jong chu a in langa achen, an anen, ahile anu le apa toh akihouto un, aloipa lou kon dinga chun ama jong akigodoh tan ahi. Ahile aloipa lou hin akonin sun nilhum a chun hiche nungah nu thu bou chu aseipi jeng tan, gollhang pa chun aloipa koma chun, anungah nu koma iti ti gasei ding ham, lungset thu ho sei ding dan chu adongin amani jong chu hitichun akihoulim nilhum lhon jengin, aloipa jong chun ahilin, ahile nilhah tengle hin kholai leng dinga hin aloipa toh chun akitemto jeh kit lhon tan ahi. Phat ahung che che in, nilhah lang ahung hitan, natoh hai phat hi ahung hi kit tai. Natoh hai phat ahung hi phat chun amani jong lou langa pat na chun in lang hi ahin jon lhonin, in hi kho hi ahung lhung kit lhon tan. Hiche phat na chun amani jong akisutheng lhonin, an akineh lhonin, aloipa, gollhang pa chun aloipa chu kholai a ahung kal chu angalel tho jeng ahi. Ajeh chu hiche nungah nu koma chu kholai len ding, amel jong chu amo amu nom nom jeng, chuteng le alungset val jeh a chu amo ngai ngai jeng dan ahi. Gollhang pa hin bu ane chai in, banglhang hin alum in ahile, aloipa jong ahung tan, "Bhai, nakichai lou lai ham?" atile, gollhang pa chun, "Kakichai tai bhai, hung touvin," atin aga nai phei in akol a chun, "Nungah koma kiche ding, themkhat makeup gakibol ing katin, gakisem ing kate," atin. Ama jong a room sunga chun alut in, nunam thei thei akinunam in, perfume ho akinu in, chuteng le mainu ho akinu in, smart thipchet na chun ahung kisem in ahung potdoh tan ahile, aloipa chun avet le, gollhang pa chu smart asa val jeng in, ale langa chun ama kivonna chun avet kah ahile, nasa asa val jeng in, hanui hin aga nuisan in ahile, amani jong hi nungah nute in lang jon ding hin ahung kigodoh lhon tan ahi. Nungah nu hin in anga ji ahin, anu apa hi lou kon ji ahin. Chuni lhah a chun anu apa jong hi ahung vaigei thim lhon in, ahile amani chu aga lhung lhon tan ahile, nungah nu chu achangseh a chun kitimo tah chun ana um in, bu le me ima ahon min in, insung ho hi ana jut in ahi. Ahile amani jong alut lhon in, ahile atou lhon tan. Gollhang pa chun nungah nu koma chun, "Henu hepa, hoiya che ham?" tin aga dong tan ahile, hiche nungah nu jong chun, "Lou che lhon a, iti baha tuchan a hung lhon nailou," atin. "Jan hi ding ta a, tuchan a hung lhon lou, kiloset lhon dan dan," atin nungah nu chun gollhang pa kom chun asei tan ahile, gollhang pa chun, "Ahung gei lhon mong mong e ba, tua jan kho thim ta a jong in hung nailou," atile nungah nu chun, "Atoh lel lhon ga toh chai pai ding um a khat tou hinte, hijeh a hi hung gei lhon ahinte, tou lhon o, chan sun pe lhon inge," atin. Nungah nu chun hiche gollhang pa teni chu, gollhang pa le aloipa chu cha hi asun pe in atou tauvin ahi. Nungah nu chu achanga um pet pet tin aloipa chun, "Bhai, ahi hi kei latrine a gacheng katin, nangni ana kihou lim lim lhon tadi o," atin. Nungah nu chu a latrine Va tui um em um ham aga dong in le nungah nu jong chun, tui kakoi dimset e atin ahile aloipa jong chu latrine a chu ache tan, a-eh soh lou sasa chu latrine lang chu ajon in, ajeh chu aloipa chun alungset nungah nu koma chu alungset thu ana sei theina dinga chun ama jong hin chance apeh dan ahi. Ahile gollhang pa jong chun aga pat ji chu la helou hinla, phat chu pamai asah kit. Ahile nungah nu koma chu, nungah nu chu tapkong a hi tou ahin, gollhang pa chu arm bench, bench ho a khu tou ahin, nungah nu chu aga nai phei jeng in, nungah nu koma chun, nao seinom khat kanei a kahung ahi nakoma atin le nungah nu jong chun, ipi tai mo sei tong o, seinom nanei le ipi atin ahile nungah nu jong chun gollhang pan alungset thu ahin sei ding bou chu ana nga jing dan ahi. Gollhang pa chun gasei ding ati le ajahcha jin hinla, ama jong chun pasal tuni kasei lou le iti kasei ding ham atin akha pet in nungah nu koma chun, kana mu nia pat a chu kalungset kangaina hitan, hinla kasei ngam lou nahi. Nilhah set le lungset thu sei dinga hung ji kahin, hinla henu hepa teni toh ikihoulim ji leu amani sot tahtah tou ji hon le kasei man ji pon. Tuni lha amani umlou kah katia, sei ngam lou sasa nakoma lungsetna thu kahin sei hi iti nei gelpeh em, nei donbut in atin ahile nungah nu koma chun asei tan. Nungah nu jong chu anui jin, he u chapou chu ipi kei koma nasei ham atin nungah nu jong chu aga kiphalam in. Ahile gollhang pa jong chun asei teitei phat na chun nungah nu chun ipi hile jing nilhah teng naseipeh nange, hung kigel nange atin ahi. Nungah nu nu le pa jong hi ahung lhung chet in gollhang pa jong chu gangchel a chun bench a chun aga le tou kit in, hiti chun akihoulim lim uvin. Jan ahung sot phat na chun amani jong in lang akile kit lhon tan. Gollhang pa chun ajing nikho hung vah a, nilhah ahi kal chu angah lel lheh jeng in, aloipa koma chun ahung potdoh lhon phat na chun, aloipa koma chun, bai tun lhah chu kasei chop jeng ahile, aman jong jing nilhah le naseipeh nange, hung kigel ta dinge ati e atin ahile aloipa chun, hitia asei chu aching a chule em, jing nilhah teng le ama jong phatah a hung kigel in tin, lungset nahin chan jongle nalhakang tapon tin, anop lou ding jongle phaten sei in tin, jing nilhah teng le kicheh tante atin, aloipa chun gollhang pa koma chun, gollhang pa chun, ahi e bai, jing nilhah bou nga lel um tai atin ahile amani ahung lhon in, a in cheh lhon akijot kit lhon in amani jong a in cheh lhon a chun a imu kit lhon tan ahi. Ahile gollhang pa hin jan a jong hin a imu thei tapon, ipi jing nilhah le ipi kija ding ham atin ama chun angah lel lho jeng in, ahile alunggel a akichep akichep ma ahile khovah lam chu ana he tapoi. Kho hung vah phat in ama jong aloipa te in a chun kholai a che kit in, bai tuni kei lou a kon hite, jan hi kahung lodoh hitan atin ahile gollhang pa chun aloipa koma chun aga tem tan ahile, aloipa chun, henge khoh dam nei lodoh sa chule em, nadei phat phat na kahung hi dam atin, gollhang pa lou hin akon ding ahin akigo lhon tan ahi. Bu akineh lhon in lou a dinga chun akigo in ache kit lhon tai. Lou mun hi phat na chun gollhang pa chun nungah thu bou chu asei sei jeng in, anungah nu thu bou chu. Ajeh chu nilhah ateppi jeh chun. Ahile phat hung che hung che in nilhah lang hi ahung hi kit tai. Hai phat hi ahung hi tan ahile amani jong in lang ahin jon lhon in ahung lhon tan ahi. In ahung lhun lhon a ahile hiche nungah nu chu adammo anat alel thu gollhang pa chun aja tan ahile, aloipa chu akitem in amani jong chu akisutheng lhon in ahile nungah nu te in lang chun ache lhon tai. Nungah nu te in a ache lhon a ahile nungah nu chun, nungah nu sunga chu thilha hi ana lutna dan ahi. Hijeh a chu kitom a amit aha jong chom jeng. Gollhang pa chun nungah nu chu avet le alung ana behseh jeng in, ajeh chu anilhah a, jing nilhah le kaseipeh ding ahi ati a, ajing nilhah a hitia anat jeng chu ama jong chu alung kham lheh jeng tan ahi. Ahile gollhang pa chun aga nai a ahile hiche nungah nu chu ahung kipatdoh in, gollhang pa chu ahin khot go jin ahile, gollhang pa chun dongma bol a bol ding chu la hithei lou, ajeh chu alungset set lou, nungah nun anop nop lou aseipeh lou lai jeh a chu adongma banga jong agel thei lou, ahivanga chu alungset kit, adei kit, angai kit jeh a chu ama jong chun atoupi in, ahile hiche nungah nu chu khatvei vei le hin ahung kisat jin, khatvei vei le hin ahung dingdoh in, hanui a hin anui jin, asam athing bah in, ahile khosunga gollhang chuteng le nungah ho chun ahung toupeh uvin, phat khat khat le chun amit kang ho hin leh jin, ahung kipatdoh in, mi hi ahin khut gu jin. Gollhang pa chun adeitah angaitah nungah nu hi vanga chu khatvei vei le hin akicha jin ahi. Ajeh chu aumchan chu agimnei val in, a-o jong hi pi depdup, numei o jong hi jilou a dan ahitan ahi. Gollhang pa chun hiche nungah nu chu adongma dan a chun agel tan, hiche kakijen damlou le iti changseh a hinkho kaman thei ding ham, aman hitin natlhuhna bang hin nei henlang, thina bang hin toh le kei ikati dem atin, ama chu akipumpeh jengin nungah nu te in chu adalha tapoi. Ahile phat hung che hung che in nungah nu jong chu hiche thilha jong chun alha deh pon, alel cheh alel cheh jengin atahsa jong hi agop lha jeng tan ahi. Gollhang pa jong hin hiche nungah nu chu dalha talou a chun asun ajan a chun aumpi in, lou le ai ho hi ape jin, alungdon val phat na chun ama jong chun thempu ho hi kou a vetsah ding atin anu le apa kom chun asei tan ahile, lou le ai ho hi ape ji jongleu, hiche nungah nu hin asunga thilha alut tah jeh a chu lou le ai ho chu ne talou a chu amu lou kah uva apaimang ji a, tia chu ahilou hilou a chu kichat um tahtah um ji a, hiche anu apa chuteng le gollhang pa asuhgenthei lheh jeng ahi. Ahile phat hung che hung che in nungah nu nu le pa jong chun gollhang pa koma chun, Boi, nangma che inlang, thempu gahol inlang, keinin umpi hon ing katin, thempu hin pui inlang, ivetsah jeng lou leu nanaonu hin lel jong alel val tan, chuteng le atahsa jong gop lha jeng tan, hitia hi mo avet mo avet uva ahile ajou teng le manlou khat ito diu ahi atin ahile, gollhang pa jong chun, Henge henu, nangnin ana umpi hon lang kei gache nge atin ahi. Gollhang pa jong hi ache tan ahile, agahol in thempu nasatah thilha ho ajat jat na nodoh mi khat hi ahetan aseipeh tauvin. Hiche phat chun gollhang pa jong chun hiche thempu pa hol dinga chun ache in, ama jong chun thempu pa in chu agamu tan, thempu pa koma chu hiti khati atin aseipeh in, nangma nahung lou leu hiche nungah nu chu kalhaso diuvin aum tan, asunga thilha alut in, ipi kabol vang uvin aphachom pon, hijeh chun nangma hung inlang, asunga lhagao boh thilha umkhun hung nodoh peh in atin thempu pa chu kom chun gollhang pa chu atao tan ahi. Ahile thempu pa jong chun, Henge, hung nange atin, thilha anodoh jina ho manchah ho chu alhingset chun akipoh in, amani jong chu ahung hon tai. Ahung hon a ahile, khomol hin phah hon a pat na hin, hiche nungah nu chu apeng in, akichom in, akisat in, hiti chun ahile thempu pa le gollhang pa jong chu ahung lhung hon tan, nungah nu te in chu ahung lut lut hon a chun thempu pa chun ajat jat abol in, bol thei thei chu abol in, ahile thilha pa chu, asunga um thilha pa chu adong tan ahile, hiche anu le apa hi jan chan chan lou kon ji hon a, ahile nilhah khat hi kahin jui a ahile achanu hi kamu a, kavet le hoi kasah behseh a tia hi kabol ahi atin ahi. Thempu pan jong hiche thilha pa koma chun, nang thilha nahi in, ama mihem ahi in, iti nakidei nakilungset thei hon dem atin, thilha pa chu ipi pi ham phui asap khum in ahile, thilha pa jong chu apeng jeng in chuphat chun, kabol kit lou ding tai, kei jong ka in langa kache ding tai atin, thempu pa koma chu atao jeng phat na thempu pa chun alhadoh in, ahile nungah nu jong chu adamseh jeng tan ahi. Ahinla tichan anat thilhan abol jeh chun atahsa ho chu akikhe jeng in, bu la ne talou, hitia chu genthei tah a chu hinkho ana man ahin, ahile ahung potna ahung damdoh phat na chun gollhang pa jong chun anu apa masang tilou chun, nakoma kaseipeh ho chu iti nagel hitam, tubeh a hi neiseipeh theilou dem atile nungah nu chun gollhang pa chu a-om hi aga chum in, a itia kei nanga dinga bou hing kahi atin, nungah nu chun anopna thu asei in ahile, kipah tah le thanom tah chun amani jong chu akilungset akingai hon in, akicheng hon in, hiti chun thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Golte ho, tuni thusim sei u chu hichan chu hintin, aban hi thusim ngei tahtah le kichat um tahtah in next video a nakimuto kit tau hite. I umna cheh un damsel u hitin, mangpha cheh tau hite.